Ivola kei Jope wase 6. Sa vosa ko Jope ka kaya, Me vakarautaki dina mada na kena bibi na noqu rarawa. Ia me vakatautauvatani ena ivakarau ni bibi kei na ka ca sa yacovi au. Ni sa qai bibi vakalevu ka mamada na noqu ni wasawasa. O koya oqo kau sa rui vosa vakariri kina. Ni sa lau ki lomaqu na gasau i koya sa kaukauwa. Sa gunuva na yaloqu na kena gaga. Sa tuvai valu ki vei au na ka rerevaki mai vua na Kalou. Sa tagi beka na asakila ni sa tu na kena co? Se via tagi na pulumakau ni sa kana tiko? Sa ka ni rarawa beka na ka velavela ni sa sega ni vakamasima? Se kamikamica na wai ni yaloka? A ka sa bese ni tara na yaloqu, sa qai yaco me vaka na kakana velavela vei au. Meu vakayacori mada na noqu kerekere, ka solia mada na Kalou na ka kau sa gadreva. Ia ke sa vinaka mada vua na Kalou me vakarusai au, me sereka na ligana me muduki au tani, au na qai vakacegu rawa, io, au na qai vakaukauwataki au ena rarawa, me kakua ni vosota ko koya. Niu a sega ni vunia na vosa i koya sa yalosavasava. A cava na noqu kaukauwa meu wawa tiko? Se cava na noqu iotioti meu via vakabolavutaka kina na noqu bula? Na noqu kaukauwa na kaukauwa beka ni vatu? Se sa parasa beka na lewequ? Sa sega beka ni sa yali vei au na veivuke, ka sa se tani vei au na vuku dina? Ko koya sa kana rarawa e dodonu me lomani koya na wekana. Ia vei koya de sa biuta na rerevaki koya sa kaukauwa. Eratou sa ivalavala vakailasulasu na wekaqu me vaka na so ni wai. Eratou sa vaka na so ni wai e dau takali yani. Sa vuvu ena vuku ni wai sa cevata tu. Sa vuni tale ga kina na uca vulavula. Oqori sa yali ni sa katakata mai, ni sa cilavi siga, sa talaki sara mai na kena yasana. Sa lesu tani na sala ni kena idavedave. Sa yaco ga me segai me yali sara. Era sa vakasaqara ko ira na ivavakoso lewe ni sala mai Tima. Era sa waraka ko ira na lewe ni sala mai Sipa. Era sa madua ni ra a vakararavi kina. Era sa lako mai kina, a ra sa taqaya ni dou sa qai vaka na ka wale. Dou sa raica niu sa biu sobu, ia dou sa rere. Au sa kaya beka dou kauta mai vei au na ka? Se dou solia vei au na loloma mai na nomudou iyau? Se dou vakabulai au mai na liga ni meca? Se dou voli au mai na liga ni kaukauwa? Dou vakavulici au, kau na tiko lo. Ia dou vakatakila vei au na ka kau sa cala kina. A ka kaukauwa vakaidina na vosa dodonu. Ia ka cava beka na betena na nomudou vunauci au? Dou sa nanuma beka mo dou vunauca na vosa? Ni sa vaka na cagi na vosa sa cavuta ko koya sa luvu na lomana. Io, dou sa luvuci koya na luveniyali, ka kelia na ikeli ni nomudou itau. Ia dou lomavinaka mada, dou raici au mai, ni na macala vei kemudou kevaka kau lasu. Dou lesu mada mai, kakua ni kaya niu sa cala. Ia dou lesu mada, ni sa tu kina na noqu caka dodonu. Sa tiko beka na ka tawa dodonu e yamequ? A gusuqu beka sa sega ni kila rawa na ka e ca? Wase 7. Sa sega beka na ivalu me ia na tamata e vuravura? Na nona siga sa sega beka ni tautauvata kei na siga ni tamata sa voli? Me vaka sa gadreva sara na rurugu na tamata, ka me vaka na tamata sa voli sa waraka tiko na isau ni nona cakacaka. Sa noqu ivotavota vakakina na veivula wale, a sa lesi vei au na bogi ni vutugu. Niu sa laki koto, au sa kaya, au na duri ni naica me oti na bogi? Kau sa veivukiyaki koto ga, a sa kida na mataka. Sa vakaisulu na lewequ ena baca kei na qele vavaku. Sa drakusi na kuliqu ka sa boi ca mai. Sa ka totolo na noqu siga ka berabera na nona italitali na dautali sulu. A sa vakaoti ka sega na ka meu nuitaka. Mo nanuma sa cagi wale ga na noqu bula. Ena sega ni kunea tale na ka vinaka na mataqu. A mata i koya sa raici au, ena sega ni raici au tale. Sa raici au na matamuni, ia kau sa qai sega ga. Sa seavu na o ka lako tani yani. Sa vaka kina ko koya sa lako sobu ki na ibulubulu, ena sega ni lako cake tale mai. Ena sega ni lesu tale mai ki na nona vale. Ena sega ni kilai koya tale na nona yasana. Ia koi au, kau na sega ni tarova na gusuqu, ka'u na vosa ni sa yaluma na yaloqu. Ka'u na didi ni sa gaga na lomaqu. O i au beka na wasawasa se na tavuto, ko ni sa lesia kina e dua me vakatawai au? Ni'u sa kaya, e na vakacegui au na noqu imocemoce, e na vakacegui au mai na noqu mate na noqu idavodavo. Ko ni sa qai vakarerei au e na tadra, ka vakadomobulataki au e na raivotu. Au sa digitaka kina na kukuna kei na mate, ka cata me'u bula. Au sa vakasisilataka, au sa sega ni via bula tiko ga. Mo ni laivi au ga, ni sa ka wale na noqu bula. A cava na tamata mo ni vakalevulevui koya kina, ka vakananumi koya kina, ka talevi koya e na mataka kece ga, ka vakatovolei koya tiko ga? A cava na kena dede ko ni sa sega ni gole tani kina vei au? Se laivi au tu, me'u tei tiloma mada na noqu weli. Au sa ivalavala ca, a cava me'u cakava vei kemuni, ko i kemuni sa dau maroroya na tamata? A cava ko ni sa lesi au kina me'u ka mo ni vanavana kina? Au sa yaco kina me'u ka bibi vei au vakaiyau ga. Ia ka cava ko ni sa sega kina ni bokoca na noqu caka cala, ka kauta tani na noqu ivalavala ca? Ni'u na qai koto sobu e na kuvu ni soso. Ia kemuni na qarai au vagumatua, ia ka'u na yali ga. Wase 8. Sa qai vosa ko Pilitati na luve i Sua, ka kaya, e bogi vica mo cavuta kina na ka vakaoqo? E bogi vica me sa vaka na cagi kaukauwa na vosa ni gusumu? Sa ia beka na Kalou na lewa sa sega ni dodonu? Se vakacala beka na ka dodonu ko koya sa kaukauwa? Kevaka era sa ivalavala ca vua ko iratou na luvemu, ko sa vakatalai ira tani ko koya e na vuku ni nodra talaidredre, kevaka ko sa vakasaqara taudonu na Kalou, ka ia na nomu vakamamasu vei koya sa kaukauwa, kevaka ko sa savasava ka dodonu, e sa na qai yadra dina sara mai e na vukumu ko koya. E na vakasaututaka tale ga na nomu itikotiko dodonu. Kevaka sa lailai na nomu ivakatekivu, e na ka levu sara ga na nomu iotioti. Ia mo taroga mada na itabatamata makawa, ka mo gumatua ni tarogi ira na nodra qase. Ni da sa tubu wale e na noa ko i keda, ka sega ni kila e dua na ka. Ni sa vaka wale na yaloyalo na noda siga e vuravura. Era na sega beka ni vakavulici iko, ka tukuna vei iko, ka cavuta na vosa mai na lomadra? E na tubu li na taria ni sa sega na lolobo? E na tubu na kuta ni sa sega na wai? Ni sa drokadroka tu ka sega ni tamusuki, sa malai rawarawa ga oqori, ka dredre na co kece ga. Sa vaka kina na nodra sala kece ga era sa guilecava na Kalou. Ia e na sega ni yaco na ka e nuitaka na dauveivakaisini. E na muduki laivi na ka sa nuitaka ko koya. E na dua na viritalawalawa ga na ka e vakararavi kina. E na ravita na nona vale, ia e na sega ni tu. E na taura matua, ia e na sega ni dei. Sa drokadroka tu ko koya e na matanisiga, a sa tubu na tabana e na nona were. Sa vereverea tu na wakana e na ibinibini. Sa kunea na tikina vatuvatu. Kevaka e na cavu laivi ga ko koya mai na nona yasana, e na qai cakitaki koya, ka vaka, au a sega ni kunei iko. Raica, sa vaka ga oqo na nona reki, ia e na tubu e so tani tale mai na qele ko ya. Raica, e na sega ni biuta tani na tamata yalododonu na Kalou, e na sega tale ga ni vukei ira na ivalavala ca. E na vakasinaita mada na gusumu e na dredre, kei na tebe ni gusumu e na marau. Ko ira era cati iko era na vakaisulutaki e na madua. E na yali sara tale ga na nona itikotiko na ivalavala ca. Wase 9. Sa qai vosa ko Jope ka kaya, au sa kila vakaidina ni sa vaka kina. Ia ka me dodonu rawa vakaevei na tamata e na mata ni Kalou? Kevaka sa via veileti kaya, e na sega ni tukuna rawa vua e dua na ka e na ka e udolu. Sa vuku na lomana, ka sa ka vakaidina na nona kaukauwa. Ko cei sa vakalomaqataki koya vua, ka sa vinaka kina? Ko koya sa kauta tani na veiulunivanua, a ra sa sega ni kila, ni sa vukica e na nona cudru. Ko koya sa yavalati vuravura tani mai na kena yasana, a sa yavala na kena duru. Ko koya sa vakarota na matanisiga ka sa sega ni cadra, a sa sogolatia na kalokalo. Ko koya sa birika vakai koya ga na lomalagi, a sa butuka tu na dela ni ua ni wasawasa. Ko koya sa buli Akituro, kei Oraioni, kei Peliatisi, kei na veiyasana vuni e na mata ni ceva. Ko koya sa dau cakava na ka levu sa sega ni kilai rawa, ia na ka e veivakurabuitaki sa sega ni wiliki rawa. Raica, sa lako volekati au, ia ka'u sa sega ga ni raici koya. Sa lako tu yani, ia ka'u sa sega ga ni kunea. Raica, sa kauta tani ko koya, ia ko cei me tarova rawa? Ko cei me kaya vua, a cava ko ni sa kitaka? Sa na sega ni vakasuka na nona cudru na Kalou. Sa ra na cuva ga vua ko ira era dau vukea na viavia levu. Sa dredre vakalevu vei au me'u vosa vua, se digitaka na vosa me'u kaya vua. Ia kevaka ka'u sa yalododonu, ka'u na sega ga ni vosa tale vua, ka'u na vakamamasu ga vua sa lewai au. Kevaka ka'u a kaci, ka rogo mai vei au ko koya, ka'u na sega ga ni vakadinata ni sa rogoca na domoqu. Ni sa vorolaki au ko koya e na cava, ka sa vakamavotaki au vakalevu wale. Sa sega ni laivi au me'u cegu rawa, ia sa vakavulici au e na ka gaga. Kevaka ka'u a cavuta na kaukauwa, raica sa kaukauwa ko koya. Se na lewa, ko cei me na lokuca mai na noqu siga? Kevaka ka'u a vakadonui au, e na vakacalai au ga na gusuqu. Kevaka ka'u sa kaya ka'u sa sega ni cala, e na vakatakilai au ni'u sa yalo vakatani. Kevaka ka'u sa sega ni cala, ka'u na sega ni kila na yaloqu. Ka'u na weletaka na noqu bula. Sa i koya vata ga ka'u sa kaya, sa vakarusa ko koya na yalododonu kei na ivalavala ca. Kevaka sa yaco vakidacala na veivakamatei ni kuita, e na dredrevaka ko koya na ka era sa vakatovolei kina na tawa cala. Sa soli ko vuravura ki na ligadra na ivalavala ca. Sa tabonaka ko koya na matadra na mataveilewai. Kevaka e segai, sa qai vei se ko cei ko koya? Sa qai totolo na noqu siga ka bera na italaki e dau cici. Sa dro tani ka sega ni kunea na ka vinaka. Sa lako tani yani me vaka na waqa dau totolo, me vaka na ikeli sa vukaca na kena. Kevaka ka'u sa kaya, ka'u na guilecava na noqu didi, ka'u na biuta na noqu mataveveku ka vakamarautaki mai, ka'u sa qai rere e na vuku ni noqu rarawa kece ga. Ka'u sa kila ni ko na sega ni vakadonui au. Au na vakacalai ga, me'u qai oca wale vakacava? Kevaka ka'u sa vuluvulu e na wai ni uca vulavula, ka vakasavasavataka sara na ligaqu, ko na qai vakalomoci au e na urouro, e na qai vakasisilataki au na noqu isulu. Ni sa sega ni tamata ko koya me vakataki au, me'u vosa rawa vua, me keirau mai veilewai vata kaya. Sa sega tale ga e dua na dautataro me tabaki keirau ruarua e na ligana. Me kauta tani mada vei au ko koya na nona kuita. Ia, me kakua ni vakadomobulataki au na nona veivakarerei. Au na qai vosa ka sega ni rerevaki koya. Ia, ka sa sega ni vaka kina vei au. Wase 10. Sa ka ni oca ki na lomaqu na noqu bula. Au na soli au me'u didi wale ga. Au na vosa ga e na rarawa ni yaloqu. Au na kaya vua na Kalou, mo ni kakua ni vakacalai au. Mo ni vakatakila vei au se cava ni sa veileti kina kei au. Sa vinaka beka vei kemuni mo ni ia na veivakararawataki, mo ni beca tale ga na cakacaka ni ligamuni, ka cilava na nodra bose na ivalavala ca? Ko i kemuni beka ko ni sa mata vakatamata, se ko ni raica beka na ka me vaka sa raica na tamata? Sa tautauvata beka na nomuni siga kei na nodra siga na tamata? Se tautauvata na nomuni veiyabaki kei na veisiga ni tamata, mo ni sa vakataroga kina na noqu cala, ka sa qaqa na noqu ivalavala ca? Ia ko ni sa kila ni'u sa sega ni tamata ca, ka sa sega e dua me vakabula rawa mai na ligamuni. Sa vakamataitaki au na ligamuni, sa cakava kece na tikiqu me vinaka vata, ia ko ni sa vakarusai au ga. Mo ni nanuma mada ni kemuni sa buli au me vaka sa caka na tete. Ia ko ni na vakalesui au tale beka me'u kuvu ni soso? Ko ni sa sega beka ni laivi au yani me vaka na wai ni sucu, ka buli au me vaka na ibuli wai ni sucu? Ko ni sa vakaisulutaki au e na kuliqu kei na luvequ, ka viribaiti au e na suiqu kei na ua. Ko ni sa solia vei au na bula kei na loloma, ia na nomuni dau raici au sa maroroi au kina na yaloqu. Ia na ka kece oqo ko ni sa vunia e lomamuni. Au sa kila ni sa tiko vei kemuni na ka oqo. Kevaka ka'u sa ivalavala ca, ko ni sa nanuma tiko kina. Ko ni na sega tale ga ni vakadonui au mai na noqu caka ca. Kevaka kau sa ivalavala ca, kau na ca ga kina. Ia kevaka kau sa caka dodonu, kau na sega ga ni ta cake. Au sa luvu e na madua, kau raica tiko na noqu rarawa. Ni sa tubu ga, ko ni sa vakasavi au me vaka na laioni daukata. Ia ko ni sa baci lesu vakidacala tale mai vei au. Ko ni sa dau lesia na nomu ka vou e so me tukuni au vakaca. Ko ni sa vakalevutaka na nomuni cudru vei au. Sa dau yaco vei au na ka vou kei na ivalu. A cava ko ni a kauti au kina mai na kete? Keu a ciba, ka sa sega ni kunei au e dua na tamata, ke sa vinaka. Kau a qai vaka niu sa sega ga, kau a qai colati mai na kete ki na ibulubulu. Sa sega beka ni vica wale ga na noqu siga? Mo ni kakua mada ni laivi au ga, meu vakacegu vakalailai mada, meu qai lako yani ka sega ni lesu tale mai. Io, ki na vanua butobuto kei na yaloyalo ni mate. E dua na vanua butobuto me vaka na butobuto loaloa. Na yaloyalo ni mate sa sega ni vakacokotaki vinaka, ka sa vaka na butobuto ga na kena rarama. Emeni.